Lumayan. Ya. Nah, ini dio pempek bakul yo buka kemang. Nah, ya Allah. Ado pempek kulit. Ini pempek tahu. Adaan. Ini itu, Shanghai. Shanghai. Martabak kentang yo. Iya. Ini riso. Hah? Kroket, roket. Nah, ini pempek keriting. Ya Allah, lemak nian. Terus lenjer. Ni pempek telok. Berapo ni sikoknyo? Tengah duo. Oh, nah, tengah duo galo, tengah dua. Tengah dua itu 1.500. Samo galo yo hargonyo yo? Iya. Ini gaya baru Rustam Effendi ya. Ini yang jualannya nah. Nah, ini. Palembang nih. Wong Palembang bejajan pempek ngirup cuko tu lah. Lemak nian. Ini pempek bakul yo. Yo. Minta cukonyo cubo. Cubo kito makan lu, ngirup cuko lu. Nah, ini garpunyo cak ini ya. Kito cucukke. Nih, ye. Yang telok nih. Nah, cak ini. Cukonyo jugo kental ya. Pakai iwak apo ini? Iwak tenggiri. Iwak tenggiri katonyo. Pempek tahunyo. Nah, kulit. Bulat. Shanghai, cabang. Roket ini namonyo ya. Ya. Kalau di Palembang risoles itu namanya roket. Nah, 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 nah. Mak.